bawaya on solo fonne sirado wala sampara woro lolon wala bangu para woro lolon meydano ka jidindi Allah kuma kan kan rawmeni da dum mo dama tarla bokona bula be jan men de poro mo nyinde foro ala man sakallanke da fe mo mebe awa beda adama dingole o adama dingru aka wole da ade ala taala jaato akolo da ala taala jaato ade ala taala du wodo adala hajobe adama dil mammen wala muqabat kabatu wala muqabat da fe mo be ala ga beda awa beda adama dingole sambara woro me ya podola abelori ala la tawhid ore bang fara woro me mbakande abelori ala la tawhid ore o tawhid wala mo ala la kilimbaaya ala la kilimbaaya annabi mo mo mebe wuli keme wuli mo aninna abe kida kurwa tawhid kirela yo tawhid le be sam dari ole bango mutari kado ni dada ala la hadith lo qudsi kono abe memban dalila jongole je qudsi tawasi abe ala dala ala no kolula mo mi tawasino ala la ko ala dala fa jaado be nyaade ala jaado be nyamenna adama dingi sondo me doya dale pour que ala jaato kenya tangal do isafu jaada gankente yo o kamala aga adali o tawhid o ko disi kono ko sangoro woro ngalo ndin tawhid ango para woro ngalo ndin tawhid yo divemu ala la tawle mu ala la tawle ti awa mendum annabi mo be kirin na omen dada ulike me ulim wanne na ibeni mo talking le na da wala mo ka alage kilenti ago annabi mo ko no do star wala ko no wal jamano siben baranya memma wal shole la ila tawhid o ka nemmen la baranya al benda iko filanka fi ale be siare men jamano la kadu sedina no adele la mo folodi mina wa filanka be afolonti kajala mbato ala la tawhiro no hala wo sindiri mo ma wo kola ana de fadandi filanka be afaro abul kono ikoni men la jamanu libenda kamolu na sindi ila soto famulula kamolu na sindi ila soto famulula balan susmani ani nyon anabillahi suaibu araki ala tawhido korala anata suaibu ya mari kurala mo ya mari ikana ke o kenya ikana mo la na bulo nasi abe o tawhido mo kono eko anabillahi luti wa anabillahi luti araki ala la kilimba ya tawhido baro tawhido kola anada men sembende ya bulula ka fala mo woli ya fata memma anabila nuhu ludi alayhi salam ado ina dara mo ko labaro dambindi ludi to wala ononde labaro dunde ludi to Allahu akbar bari ko ludi la mo ko labaro an ba gede to wos ko hol fada wala yo be kila da ibela qasaisu la ko kana bula jebi mendo Allahu akbar ni waje ala la tawhido awole ke sembende arande ba ke bambandu landi ko mu me bela barala hajo be memaje wora mu ka ko nzalong ade alam jonti nzalong ade alam jonti mo la londo ni la sondo me anga nyame ani hakiro la kewya mo mi ala la mangudo imi dagino ama yugo sa marigo bange nyame wala yebule ko liwasifuna kun hasifatihi mo jara mangudo nyawnya ebe sino ala mangudo haqiqo
yo baro olu kono la ne aje alala lon hajo be o tawfido le ma pour ka long adunde lon nola fiakata mo la mo men irebe amutala atelema iramutama dankniya kan iramutama sondomela sewo kan iramutama ijadola tenkula ka son ka tenkun jadala ka sabari ka sewa kebe kume mutakanten alala tawhido wala mo fobe nyaadongo iko ala adali annabillahi yahya ye nyamenna ako yahya ya nako yahya kujil kitaba do quwwati abange adali yahya yo nyamay yo karamolo abange kujil kitaba do quwwati amange ire isabya ma shambola ke sabya ma shambola ke fitibide nyawo nya praka kan e ko wonde de sondomele bamudala sondome membe sewarin kombe men kunna den yara ala hajo be adama ding manyille kunna onon don dine ala hajo be nyille kunna nyillema adama ding manyille kunna odonen ala ngete bondi akay londi wala kam inanda isomuda sondomele damniya yo bijamano kono fokanabula bilintel kadabula ministère ndelti kadabula ministère wulti fokanabula karamor be karamo wala mo kilati fo kila fanan karamo sallallahu alaihi wasallam wala mo jibril ni be nyanda mudala sondo me la dangani ya wala adali ya nya be nyanda mudala wanyama wasabula namuda dawo muda nyama ala asi baraji asi kalanke yande asi korota holu tema ene menumu dambe ki hake idara fenne muda ala be menyine kan ala dadno asano asi dadno be kandandi anyine kama male kaduma ala dalo muda qur'ano ولو شاء لأتى كل نفس هداها نادى أغانو أتدازم بكندان دل مو كان كومدا موما بارا أما كوكينا يو كرامويا أنندار بيا فيغا سون كافوكو أنينتا كلا لكو على لخا دالي كونندا أغانو نسيبه سونو لكاندو لبارا فيغا تامتا كارل kana muru ko danke kason ka ko talibiya sininglo nyiningmu ba nega futamante ya samba ya futamante ya samba re samba nin dali bo men sonda wala be nyaado karamo o faade kada karamo dandula ma ko ndere fisa karamo o dide ba nega karamo o nin talibo samba fo karandire dali danta dame talibo le futamante ya da karamo kadu karamol be memu mbela karamol wala mu jibril kad jibril ala sanole kila sallallahu alaihi wasallam ade alqur'ano na de kha ke kila fundodo amina hen asono ba alqur'ano iko dignya sababala da do adama dir la londo imam dawdo mo malo o mo alqur'ano be dame abi ala la fonde sira bara alqur'ano de ala ga bon afutan de lawul ma fujo silan janna afutan de lawul ma fujo bara lawul ma fujo du hono ma fan sun da kan le adarda min do Allahu akbar ala ga don ka ko alqur'ano adarda dan Allahu akbar kodon de sia amutano dane ka alqur'ano ko dane ko mo lamul ko ma fujo alqur'ano boda lawul ma fujo do don ten yen jibrilu bulula ala la kilari yaroto ka jibrilu ki
ani malaika to ma lu men keda dandan nati kal qur'ano dandan nare ga dandan nare fo kana abula sambara folo baydul iji ko benda lelatul qadro lama e kombe lu karo men bayndi kandem o suuto be o karol le ko wala musun karol qur'ano be jumalima bota baydul iji kono lawul mafujo kono ana la baydul iji Allahu akbar ala jibril ya mari alayhi salam ka dondin nati kila yen sallallahu alaihi wasallam ka do da baydul iji kana ta ay dunya dolu sidiga makka dolu sidiga labuda fome wujo da ko sanji muwan anin sanji saba Allahu akbar aba dondin nati la kila yo mukammala kila na samande ya da datin be bari alala jibril fanan kharakhero ka ko adara alqur'ano nadi kila ka faay amana di doron ka kay di madan dia bodore aka faay Allahu akbar yo odo ni ngara mo be kila la sallallahu alaihi wasallam odo jibril Allahu akbar nayen ko talbo ni karamo ya samba fo karamo lu danda dami karamol talbo le fi siada karamol ala jibril jibril ala ada kila la promo sabu Allahu akbar barana da ke kila le keta akada kila karamol jibril jannin kila be kila ya la jannin kila be sodola adama dingli la jeroto jannin kila be sodola adama dingli la jeroto mo de jibrilu de sodola kila nya Allahu akbar adama dingli la jeroto bari woni o man kila bari gafo atelamu sayyidul awwalina wal akhirin kadum kila sallallahu alaihi wasallam jibrilu jigita kan annabiyo mo kondolera ko do annabiyo mo kondodum jibrilu jigita woni be kanne dolu kontido dolu sinya kirin aman sagu wala ila federo be nyonya bara jigida kila kan sanji taworo anin sanji sabakono sinya wuli keme sinya wuli mugan anin sinya wuli na ade kirin jibril be jigida kila sallallahu alaihi wasallam yo wasabula kila sallallahu alaihi wasallam adena da siya jibrilu ti kado nyaje ka sara jibrilu ti ya daro folo da me be womel bara ni jibrilu be kide fadara dundo isa no yida ko ka ko yara kila o da dir sara jibrilu bar be so ndare ka ko kila la mudakan ko do ala menda be na da dawo kila noro la be so ndawla bara ni jibrilu be kide fadara dundo ako jibril yako adel malaikolu alkalla siandolu lo nyoti nyaadi ndele siada kariti biribi kaye ko ndel kawlo nyame akaye ha akaye lolo bado akawlare so kundo nabota sanji wuli kilim nanu gunda sanji wuli kilim Allahu akbar akaye nimme ngawo je konti menna nzala wolo do ka ko karle siada kariti Allahu akbar akaye jibril wo lolo dum ede ko lolo je sinya jal jibril ko kila sallallahu alaihi wasallam ndenga wo lolo je sinya wuli kilim lolu ko akaye no ko ndenga je annabi mo ko ndore la akaye enya wo lolo menna jibril akaye ha akaye ana jalika likawkab Allahu akbar akaye albo lolo men jela ndelem wo lolot yo wasabula anyin ngaro ke damen pour gandele talibol hajiro tengul kalon ka ko talibiya atelem haqiqoti dunya anil akhirah kado alala hajobe memma ka batu idunde alabadu nola teralo wala dun hadithul qudsi e ko ala ga dalije farifuni qabla an ta'buduni ibellon nal foro janni be mbatula ide mande ala dala long ibe mbatu nola nyaadi
yo o kamala ne da ko be gala ala badulati o do be sonna ka ko ala ako ta ku mu da karila ida ko mu da mo ma nyanda mu da lam tanyala ya mu da yim kan ka ko ala agede la wasila do dunyinam dunyinawul adu ni ala la wasila do dum mo membulu abe baluri ande baluri inanda wo mo ira hakotanga anda hakotanga karamoya hako wami bang karamoya hako ami banno foko dabula irin nande fadano la fanam foko dabula be gala manajiro sodo ayamul ajanno wasila do men da kundula kila sallallahu alaihi wasallam amen bange ala sahibo le ani be kide fadara ako yankati u kullu wasilatin illa wasilati julobe sukundu fonde kila la julo o julonde kundula fo tabula be wala arjanno so ala adali alqur'ano kono adal mo wolu meni den dawa wasila to ko julola wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu besi alamuda albesi nyomuda alaga wasila de julu kirimuda alaga alala alkana jenjem ye gal kana jenjem amake ngasigi nyoka dende sondo mel kana jenjem kanyo kon alaga kubi menna agadi agadun dole bulu beta londo bonyale na furo bonyale jama bonyale ala su ku karafa dole ma asada bele ta odo o ko fo wol muda haqiqo nyama nim mem boda wol koma sare boda ala la nyomuda nyale koma ko ma nyomuda nyama odo wasila do ala kanan kurindu wala adu nimmo mengo ibe wala wasila do kanan koma ala be ide ele jiro dem benay ikendo mutala ibe daga ele jiro dila dole la memma nyang ele jiro mutala bara adama din asiyada nyindi ka ko agalo ayen ani ibe banna dole ma igata son dole ma bara adama din gilo na afaye Allahu akbar kodo shehu nyuma ni alaga di menna karamo nyuma ro ni alaga di mella e paate de na do nyokonno kodo men be noma ijana bange jante nyame nindo ko mba fulate safa be kule nyinna ko dal bo nyanta men kala ba hakili ma do ni men sikata wol be walo ne ka ko talibiya haqiqo mumun din ni sikata menna mo wol be ni ko la ndeni men si dula kirim be kono la nimel sikki de fata ga bange nyame fonda masino ngawle nyetu laari wala dula wala mudaro kele wasila dola adu sehum man lam yakul lahu sehum yahuduhu ila tariqil huda qadahu shaytani ila tariqir rada Allahu akbar kabira mo nim iman mo muda membe sambara kando siloka isalo ko setan lebe sambala kadari filwante ya siloka nem ngombe kachala kurunde ndil la baranyala do samuda famayot bari ga bange nyami jama siya ka ramange famayda hu amange ko jin jama fana na da jama da nan benyu ko mo na sambol nyinga bari ko la garagaro stadula janne eda famale si dolu bara dolu ide sadar le wol bara dolu ile baru ko no le solu bare onon safo ko ndella kume njako no dem e gani bara ndiriyen ne janin dirana gani bara ndiriyen ne janin dirana bari enya jemben na sigrin al tematen nde to na da janin ka ko nde be bangande la dunya ko amange fanjagi dide bari ngoro musori be jamba de ganyi ngale mu beke jamasi garu mage fama itakam bari nde mama ke fode mala min silla
abelari France jende anyanda de musola kurkule sade ko akila ki abidanke akoy sa fa abidanke ko adi musobe damende abe dendi na ajigida isadi anabilani wala abe kala kere di isadi anabilani wala وما لا من السلة أنا سيدنا ندار جند زودار خبرو دو فتاة كوندو بارك الله أمان جماعة مرا ندرس كاولون من ما أمان مرا بدلون بركة ما باو أزيدا علما أبارو دا حلالو دا أوا حلالو بارا أسبارتا عليه أمونيا دا على كام أمان تاما خنسين نيفرا دايا شالو تاما انتجي أديني بجالا إمبمبا وقدالا له حقيقة بينام. كند فرنسا. كارم ما عندور من جه ولا يمبمبالا. يمبمبا ينعالو نعم على فرمالا من السلا. ما ودور جافنا لا. يو على لكيدو كونو أنا ركيو كينيا. ودو وخرسلون وباردا رجالين تلبينار. تندلا باران دوس. ندردارا ولالا. ngakoku karaje o baratale jannin derbe sodora urula ni malu mo isibeni bange nyala o mi abonna beden na beden isafore ko ikonna beden wala urula ni malu men bange alhamdulillah awake ko ga bange nyame awake o kenyam ndari ngola majlis wala ndada dame mo wonde dala e karamo kunda dulado men ni karamo be sudi ala khashan nderdi ma la wuluwo beje de dara wuluwo karola mbarino mbayro mala min silla ane khalifa saro ngaramo moledi wona jena bu silla o jena bu silla kany be silla lemu mala min silla kany be silla lemu be mo kabila kile mo wala Allahu akbar banaajo ko sudi ya karola woro mo men ina kilim fa kilim bar musole bakun kata waya o de no sudi ada bakele hinna wo hinna anyanda kelela wo dingira hinna wo hinna anyanda kelela wo dingira bari ala garagaro kamma anim betala alfaani mal xamem bange manna son wo hinno lula ne be talibi yala ikana so wo hinno lula ngai dale jam do lula mene ding libe jang imar libe jang za ko ni ngay ding bo ka ko adala londo nyine lela hannim bunnam akilifi londo mu kilifi dale kila sallallahu alaihi wasallam mire jibril jigda kam igra soroti awam akbiya ka igra aga ma ana bi qali ede fangalo an jibril tamela salamenno jibril ko kila kilifi leje pour galo londo mu kilifole iko awadam fo dangale murama fa fitida agabula agaye karam agaye ndamange karanade agaye doluko memun karannalam kilifu ko denge fo sinya saba kilifu wati ko wonnati namani ka tawro kilifu ro woro mo aga tora aga dundi tora ko woruto wodo birun kila dunda tora ko woruto igra asoro mu dola talibe o talibe ni ko ibe alqur'ano barako do sodara ibe sewo barako do sodara fi aso mo tora ko lel ndar daje wonya na daje ga ko karamo woru anem mbar musinu ame ngataraje imalla fi puru ngatara talibe kunda anna so wala ngumurada talibul kono den talibul ga baro ke baranyalu andi mo ka jalo ndo asike nyaado ma andi man baranyalu kaja para men ko ndanga sanyi kondo menge bagdaji nga sanyi kondo menge bagdaji amandambi sanyi worulala baro sanyi worulo man salkenye je men dambe la sinya kirin sinya bula kadu nga sandoje usan karamo ala nyonyi nya da bage nyonyi nya da bage na ga nyaari maru o nyaari maru ka bu siriginde mu banna salodi talibolu ya talibolu no ma ro nyaami be gela muru la dia ka ko siriginde be dala busuro le karamo ko ndal o uraro anda ko man ya kai akonye ta sigi nyaari maru kay batin dal ndig la jeew sigi nyaalama baro ñoo de ala na dan dema akam bula kan dala nyama akan da wo nyama
amula kandara nyame na da kandara nyame jelan bagdad safar ibele boda wasan kada onyo dege kanyo bili bulo kono la zamira sunso ngawo jele wo sango do o nyane ma kandaro je nda kandaro je nin ko do dolo anin dolo yo nin ko membo nyama jiri mo jiri jogole de mo wolu na do soro jango denke mene sidande wulo kono gabaro le kenya wulo kono hawonyo ci falla do Allahu akbar bodo jana bange nya mo woni le tabede ala isa ke o kenya ma jama se ka ko mi se wala nyin karo kaje ko nganya dolu fo talibi akili fo kono talibi akili fo kila digo lo ana dile ko mi kuni rabe bange do ga fo jambe sigil la men do kande soto la fa ko woro sabatin bari bi o ku woro dolu beje urula la ko ella dolu beje urula la ko ella dingli kano kan dolu beje dingli fangal la ko ella dunya nyini mo sabula Allahu akbar dolu beje dingli fangal la ko ella ko denke kuma mudabaliya sabula non de karamo ni la taribo fundida e kala file ka ko e ko kare la kare ko gade bari ko london do sodala fo akili dia o mo ala soro hakili dia do beje o mo ala ina do beje so nyini alabu ba do beje o mo ala ina e kande sodala fo o soro katara ku o do beje taribo fo la ko tinya jamanta ku kuma mudabaliya sabula katara ku wor mo kan nguma yala katara la firi londo la isimo waja sar sabadiri londo san kono aw sabadiri londo 40 bara de be mu ko leli fe mo le feje mo le feje ago kara fo le dandan di blan dan kurundu fore jangor ka fo le kurundu fore yo enen ku membo nyama kadar londo kono la inda fe nasoro da subhana la fonne sira Allah bari den dañi ni na kono Allahu akbar anin ka sabari londo musa gol kotola londo musa gol do mu nyindi ibe nya tawna dunya nyim masjid kulu male ibe nya tawna dunya nyinda ha kulu male tiringunde ba mo be tenkundi menge kumandi adabe tenkundi adingi be tenkunde akoye wul odo mo lamay dawul tumodi pour la tinin kama sudo ba mo be laari menge kumande adabe laari akode taga ila dula kari odo sabar baraka wono talibiya kono la birin kunun non fogana bula bila bar bi kono sa ko bi sabaro gola da ba sabar baraka o keno anin ka la siro ke la siro kunun ko jam mba fo kan dole jam be karanga me la siro abolom ngaye ko ibenyi men na kitabo jube ka ibana nyin kitabo gide ne be wulo iba yele la le ya be da men karange gatara jube no ko ta kun ndo fanam ba ka ya non jube edo wor be karan janni rafata je mana ni defa fata je do anin ka mogoso do membe kono to diyalema wala mu karam mo wodi kadel be nyame adel be kondo diyade nyame dunya kono la alla kan dandiro manna dan ka ko ga kari le dinna alla kan dandiro manna dawo nsimendu ay tela kudo wala mu ko mi nyana qur'ano karam men kam wala si amme ko to jar do bari duwa men be geda anin nganne men be la pour dunya kono bi mo na ga de la bangi ka meja wasa go ga ko ila ga mo ba ita de sigi nna mi la ga mo de buri ji girije ga ga nyon ko je ha femma ge fo be la kumo yo kawo mo ji wa so do membe kandandila sila kendoma kadu ngakumo men ko komando nimo mo wonde la membe kandandila sila kendoma idan be sa kandandila ta no mala odo fiya karamo kendo sodo odo mo fana nyanda jubelale eda nyanda jonkele karamo haruna rasiri janabe tala karandula wala wala fay kay ni dara sa de kono la si tagasi sa de kono la ni na da nyungul gulle tani
kana ni ta sinya girin doron ko na da no mba ya karala wala fa ke si ta si karam wala an fi ga kar kilin ge wasate kono Allahu akbar majliso be sambaya majliso be laminiya majliso be pataya isi ta si folo gadar murumurun na sate kono irela majliso ri kenyal jube ire ta sinyal jube kare la ta karandiro be nyaadi kare la londo fa be nyaadi kare ni mogol be tambe ka nyoy nyaadi kare ni alfal be tambe ka nyoy nyaadi adaji goto ana ke baro ni ko be long o dum sina taw mo ko mute be men kele karam mo mo be men kele karam mo mo nyando ko rosilat imi na nyaala to monno imi ba nyaala to monno bari teri ani karam mo to nyaala to monno mo la ko ya mo futa into re na nyaala to monno na be kele karle mo la ko ya mo futa mo la ko ya mo futa into re baba nyaala to monno ba be kele karle isi fanjere do mo ko kede ba mu nyine wari karamo ikaye ni futa da sikar kilin ge karamo ko nyaala to e walo ka ko ni ante jon gran karamo ni wo ta dina da ka ko wolem to salo ka ko inyan taw mutale burfudo la ka ko wolem mo goti membe la sila alama karole mo di membe ala idare talibi kunda ko no la mo danda staraje mo sigere ni man ke doti ke doti bali gana ke doti mo saba talibi kunda mo saba le beje bari talibi wol mbezi wakili ni man ke doti si ke doti bari gana ke doti abo kono talibo be talibo kono karamo ko dolem karamo ko dolem talibo be talibo kono karamo fulano talibo be talibo kono karamo dogoro bar karamo mo mandua e dogo so de talibo kono mo mandua wala asbara la fonni sira bar mo mandua wala bara dogo iman la mo man la fi dogo so de talibo karamo ko do asbara la fonni sira Allah bar mbesi ngere ngake wodi wala mo hoti mo ho men atele ga tawhido mutetema ga tawhido mutatelema bari den ela wodi ndiya ngaje na karamo do kon na karamo do ngaja ko ala ga ina ya balakay ala imbe ba silla bagdad ala lamin silla kunda ngamen khibaro me kaza kam fursew kana bula meni be jeden e ka da manke ngabe bari mo mamu ko nyoma jumali nyakilin kono men sha da ala lamin silla bagdad wo fa alajim bemba abe karankan kulumadi mi na da muta ikaranto nyadimi yo yalo jangolo ne rekulu bidon modol je ko me ali fa ke la penya ba bidon janga kama na fa kala ne ngawdo puru inyanda mo na kunni ali kila nyadi misalo ko be nyum dula karle ba barhandi ma akiko nyadi mi ngamuda ikaranto iwala boto o hasula ba aga sula ba nyadi mi na da wujjata bara ala na ta asagi afamma ala imbe mbasilla ala na ta asagi afamma bina ala asagi afamma aka funyolo ga memmen karang akoma bilanya kende ada ila kuro kuluta ya sa fasaro Allahu akbar ya kuro kuluta ya asa fasaro bodo ningaram mogo kodon dawti balodo afulan le mat yo dogo dari la kafo kono sadara ko ala ko khere sifa kai abe sudiyari ala la fana sadara ko men sade de la sudiyar o karam o talibul ko ani talibul ndam wollo menu ninde boda sudo ngeda de jami ali ala menu do ngolo ndam wollo nyin talibul kono nimo be tan kunda asime iderbe ferelingele kitabo ma abi dalu kunda bi jamanu do ni ko membe ferelingele kitabo ma sa ko man kuli mal fadel ya bonya bar jama jogo ko do say abunya yo o kamala
abor kono mo homen ala ko kharakero dial ado kharakere nyama sadare ko idela yamar liman futa e woto idela lon dindiri man futa e woto ate fawna si harafu jube do ka ko nyimbe ni mudale ko alji sinati ala kala mo ko tolo modi sadare ko ala bo sugandiri na wola odo alimbe singere sike karamo ko do almun gela karamo ko min ya rabbi amin karamo be go duala de sinin nimbenda dulado fonna talibo isago ko aganda handi kube male be go duala be ko famani wala ndo no do ne den karamo ro benda dawda ibe bangere sabe bangere de si wasano ko ani wata wala ande be nyogara ma pural ma nyodun dum bar mol man puradun dum bare dara nyodun dum la yo o agonya karamo fulan ani membe kanya ni alabado do adere ka karanda khano ko karamo khano nyami wala ma fulan ko do ni man ka ko do de sika fulan bara do na wa fo yenta kala ifanga damma miya ke fay Allahu akbar nin karamo ge ya mar menna inta kala ifanga damma miya ke fay wodo alamun tangaro wodo irisa do o be karamo le ma fanjum fu woro ko bele nyanto ko ke saro sutala ya karamo kendo so de be jongile karamo alum be na karamo kendo min ya rabbi allahumma ululalu be kafuren dingile ma kadamen tinya wala mo tulu jaman Allahu akbar tulu jaman bido ka wuje jada pour ala to ko nyini wala o do ya ta mo ko kono mo le be hata jiri nin ko paro nyini ma ko paro de sodola hage go mbe fola wala Allahu akbar na bulo ni nan sodo astumo bulu mene dambida koma an fere to wala ko bina fulo dunkelu ile ibe yemanda yo bari me keda ka ko julo garne ni la na fulo ifelo le takamandi kan hanisani falda magan sai wala da magande bara nambaro barkila sallallahu alaihi wasallama aganya alqur'ano men tum gorbulu ko nim mabula ande filila alsine wota magano odo nsi fembula agego nyinoma nsi kulo tuje agego nyinoya ad wala mo agego odo ala mun notindila pour nsi agego noma ululal ire dingo membo alayen atu alayen iratu ala noma dingo membo alayen iratu ala noma ni daga yamarlo ke ayen dame bira dinding fukada bula na fuda tembe de gasam babura alanyini londo mi ban ko min be balo ni nyame londo mi ban mume adama de sio sudiyada pour ga londo ban sio sudiyara wayna kado annabi la Musa lumenna aloda bani Israila abe bani Israila an ko kutubila abe ya marla ako mo fende bani Israila bi kono men lon danda annabillahi Musa ti ama londo saginde alama fola dunde bani Israila ba ala bani Israila ma londo sagiya bidama londo saginde alama ala ga ajarabindi anabemo ala hormo sabula ala ga kotobo bare Musa la wo kotoboro o be gelan delle takasidi o sigen delle takasidi kaje ka foko ala ga nyimmen ko Musa hakodo ande Musa made fondere sin takasi ni ko karele mu kar kunda lonnati o kanage indika foko idere fi shata wol do man fellon sadere ko kumen bani ala tema mawla beni la khasai solo yo birama sagi alama alaga kodobo agaye Musa emalondo saginde alama bari si takabba fula ben na jongo do beje ina da silo kafu ada kuitela ndi alala londo to kaitele kafu ko Musa londin tebulu ndi alala londo to o ma utitu minal ilmi illa khalil Allahu akbar ala wala dali Musa man fendila ila londo to fodondi ko khalilu agaye istagman selulta ne wotu dame
isalo ka ko nonnam yo aga talibo men ka fa fama o kay wala mu yusaudi ani wala taala kumo salima kama bili bula da ba kono la ibe kurun kono la kono bura sando aga dafa bagiola atita akuma ta sinyakili anin kadiru kay Musa nyingo nyaadi akaye ko manyina ko agaye Musa nyingono ko nde Musa nde kadiru la londo ani de Musa la londo ni re ka fu nyogoma wo man fenta ala la londo kono fo nyingono janna da fa fanga so kono fo fanga so boda kalamba agaye wodo nde la londo ni de la londo yo wodo kama londo mi banno bari tunga beje mor nyanda sonna talibi kunda gafuta memma tunga beje mor nyanda sonna ulula kunda edin gafuta mento ulula kunda ibe ngay boli jeri njame talibi sagiri la kodo karamo kendol fanali be ne rasulullah wonyamale kadi mam futa tunga ne do tunga membe silandila ala nya ni man futa londo tungando membe silandila imam futa londo tungando membe sugula ela londo ande sugula ku kende kela ande silandila ku kurun tula Allahu akbar kabiyasi ami banne bare de man futa para solo do men si gijo farano ngani mengede yara nyi manyanke ni ibadihi yo bazala le galo ne furo banni malo inda alaga so tangano la iko inda ma yaga sallahu iko karamol ga bangendele ka fasaro amange inde ka ko wala mo le besilana alanya ko la limolu wala si alaga so tanga sabasa ni na bilarin sai nindel be ga jan sai nindel be wulal nga jan fa bar mun ma dindin ko sina le samu da mo yala ka ka samu ama ga solo ko do lonna le nyanda alaga so lonna le nyanda alaga so lonne ga silanganya yo ko mi ngafu nyame ko londo si no londo manso do talibi kunda na manso do dim kunda ishalon ka ko inda alaga so lonna ande silandira kulande yamarda ko o do wulal be salon ndele mel faalu ndindigli be jang salo wolo nyama ibe dingo yamar kan nyame bila dindi ma forse kada lo nyine hanna dar masalan kamma musoro ma fududale ayamra dalo no nyine na amam fe lon kolor sabu ko men alqur'ano ci nyaki dimba nyawran bannalu dindi be ko je ka fa ya jamba waya jamba ni ga lon dinga jibe ko alqur'ano be fa neal ni ko bula sanyi ka bido ya be da alqur'ano ba ko alqur'ano ko londo be alqur'ano ko be da alqur'ano bambido ifo nyobidum sage bidum tanande man na bakan dola tanande man na suka mutola tanande man na kilar yarol ne ata de la bakan dola anata tarnon fosangi tang anin luru ko tenke awrano men garan o yamarlo ana fataniro abe bula yaya kono lede abgala bakan dalal Allahu akbar ale ga doron ne le ngato ko adebe do yarin mo kono la men alqur'ano futan ande sa gande ala mo fana ma fa be sage bar mi misalo le dila nimo men man futa palasto men be silana alanya amman futa palasto men be sugusura alabatola nina na dalla ban kumento isale be kala wol Allahu akbar be kala wol do ala mun dangaloma jamaati e kadum ngafu nyame si duwa garan duwaran ke sewoyen ani ato malbe faradala simbe dema labtala nya nga wuli ne kamma faradala si haw jarake nay ani ato malbe na alfal be jang be dan la yam fala faradala asmanda be je be kilin nay alfal be jang wuli sindar wulu dindi hide nyala ngodori be jang ka jare ka odi be lubunya ka ani la londo kam ani la duwani kam ila hajolula sallallahu alaihi wasallam